Dashrath Deb Memorial College o rwngsrwng tongnai first semester BA, BSc, BCom, NEP 2020 rokni library card swnamnani notice rikha. Jani jani major subject naiwi date naiwi thangdi college ni library department o. Ang date sawi riwano, 14 July 2025 o major subject tongo English, Sanskrit, Economics, Commerce. 15 July 2025 o tongo Kokborok, Philosophy, Physics, Chemistry, Math. 16 July 2025 o tongo Education, History, Botany, Zoology, H Physiology. 17 July 2025 o tongo Bengali, Political Science. Time hinkhe 11 AM ni simi 3 PM jora. Tamo tamo document nang hinkhe one passport size photo, college uniform, Aadhaar xerox, original fee card. Norok fee card baksa siniya wngwi mano. Fee card hinkhe admission wngphuru pink colour ni card kaisa rijak ya da, aro photo tei principal ni signature namani o card no hinjago fee card. Kha khaio joto fee card sini mankhwna hinwi. O video no 2025 bisio kwtal first semester kanai rokno share khlai ridi. Hambai.